Lewo, lewo, dzialo, dzialo, dzialo. Witamy z holki, wam, jeden, dwa, cztery, dwa, cztery, dwa, cztery, a ja tu mama pisita, ja tu mama pisita, postawi komiję. Jedna, dwa, trzy, cztery, dwa, cztery, kamera, super, very nice, ojej. A, ty taki ten aerobik, nie wolę jedną biolę. Pomalutkowi krok jeden, dwa, trzy. I tu nocha wszyscy nocha wszyscy. A, jest. Jak najbardziej Nie. A, Kliknij gromadnie gikiem. Ja mam to uprawić, a pakry budżetę opakować. A, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A, polski, tysiące, tysięcy. Ja, ale ty masz dzieci. Jezus, mamo, że! Technofront, Jezus, mama, że! Technofront, Jezus, mama, że! Jedzie wielki zabieg, krótki mężczyzna, jedzie wielki zabieg, krótki mężczyzna, jedzie wielki zabieg, krótki mężczyzna, jedzie wielki zabieg, a poczkajmy na cykaczku, a poczkamy na cykaczku. Niech to też nie można, ale tak jak jojo. Poczekamy na